El verdadero crecimiento no hace ruido. Hábitos que transforman sin mostrarlo no empieza con aplausos, no se anuncia con luces y tampoco exige que los demás lo entiendan. El verdadero crecimiento es como una raíz, silenciosa, constante, pero poderosa. Mientras muchos buscan validación externa, tú eliges el camino discreto, el de la disciplina diaria, el del autocontrol, el de los hábitos que no se ven, pero que lo cambian todo. Crecer no es gritar que lo estás logrando, es demostrarlo con hechos, con calma, con temple. Es despertarte temprano cuando nadie te obliga, es terminar lo que empezaste aunque nadie lo vea, es elegir no rendirte cuando el ruido se vuelve tentador. Ahí, en ese espacio invisible para el mundo, es donde realmente ocurre la transformación. Muchos esperan el momento perfecto, pero tú entiendes que el momento es ahora, y no necesitas que te entiendan, porque tú ya te entendiste, y eso es más que suficiente. Las acciones que repites en silencio son las que te están formando. El respeto que hoy buscas afuera comienza construyéndose adentro, y no por orgullo, sino por convicción, porque cuando tu raíz es firme, ni la tormenta más fuerte puede arrancarte. Sigue, aunque nadie aplauda, aunque nadie lo note, porque al final, el crecimiento real nunca hizo ruido, solo resultados. Suscríbete a Laberinto Histórico.